Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík Epril 2021. Añí Nur Fattarkilla ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ASEAN or boiçókot Singapur ye hoódde Bormár mazé militeri yó táa foribó, ar NLD party yó táa foribó. Baijjé né holot? NLD ye kibá fer, ASEAN e kibá fer, militeri ye kibá fer, buzíso. Bormát militeri yó táa foribó, ar de asé NLD yó táa foribó. NLD mani decóitta yó táa foribó, militeri yó táa foribó. Militeri ibáre fe goríyore areggúa militeri tulí, de asé híbare, ibáre fe gorí felon, areggúa militeri tulon hoódde hín zañta hotá no. 60 bosóijja uggúa sorkarore kensel gorí felon. Ar uggúa noiya sorkar aníyore aiyóre boiyón. Hodún manúic moribó, hodún thaim laibó yían ASEAN olaye yó hoi fare, UN olaye yó hoi fare. UN olaye goçór goríyore bañdí kiyá dilo? NUG government ibá kobul kiyá goilló ítarare? NUG government duniyaiye kobul kiyá goilló? Yían báfile ziyán ó yían Allar torfóttu yó bicí behétor. Lekin taráttu buzí no fare, tará Allaye goijjé de hétalla. Añáráre kobul no gorédde, bicí kucíc gorí saiyé, duniyai tíyaiyé, boóut bosór foijjonto bicí kucíc gorí, bicí foicá hóssa gorí, boóut rifuzi fali, Rohingyalla buliyóre, boóut Rohingyare de asé, boóut oinno oinno koumore Rohingyalla buliyóre, bicí kessú gorí saiyé. Kobul gorá bái no fare. Bormare ar Raciyar de Cainar dhonkanimmá de. Toi bas, dec yían báñgi don baade honó goti nái de. Dec yían báñgi don baade honó goti nái de, hétolla hítara báñgiyóre ar uggúa noiya sorkar aibó, ze ziti fare híte zitibó, hítar loiyóre harbar cúru goríbou. Óite fare zodi militeri táigiyói de óile thaim talar mazé nuksan óileyo dec Bormar nuksan óibo, borbad geleyo Borma óibo, bicí tole fori geleyo Borma tole fori zaiboi de, koum híba tole fori zaiboi de, nainsáffa koum de hétalla. Zodi insáf ola koum óito, hámaka híbare honókkan hál gorí dito, hál óito, Allar torfóttu ói aito yían. Insáf sára koum de hétalla, guñça koumor uore azab aigiyói de. Cúru cúrute 25 Agost 2017, 18, héçe bicí hoó giyé, Rohingyar zoriya guñça decóittaye azad faibó. Hár zoriya? Sirif Rohingyar zoriya. Guñça decóitta hoódde Bormá thíyaye, Cénke Cénke yáke yén zedún asé, bekkúne azad faibó sirif Rohingyar zoriya. Allaye mozlumor dua bicí kobul goré. Tóile aziya yían óine só, guñça dec thíyaye azad faibolla mouka óiye. Lekin aijjó foijjonto hon ziti fare, hon hoçé, honó hísab nái. Añáráre zedún zulum goijjé, tará aziya yáttu bará beci zulumot. Añárár maa boinaindóre zeéngorí burai goijjé, hítarar beçiyain beçaindóre yó aziya héngorí burai gorér. Honikiye górot tákibar honó sára nái. Aziya yó duwá maiyafua mari félaiyé. Aziya yó duwá maiyafua dóri ainné. Dol bañdí bañdí hórtal gorédde. Geng bañdí bañdí rastat boiyóre hórtal gorédde, híntu duwá maiyafua dóri ainné, uggúa aijjó ziyañta asé, ar uggúa mora hospitalot foóñsai diyé. Íba yó ziyañta asé né nái hóbor nái. Óre gáñthit mori giyói, fulicor gáñthit. Baijjat moijjé né náki zulúm gorát moijjé hoódde cis yían. Tóile duniyaiye zendila hítarar koum íbaré buddí diyé, hítara híkka zadde. Tará fot fot gorí ki hoó, ítarattú kiccú buzó óiye, añárar dóil manúic ó asé toó. Añárar gínor dóil manúic ó asé hoóde hoóde eçé. Uldha fuldha, da asé, górot mazé birani di háile yó dhail di háiye fán lage, hodún hodún manúic nái, endila hodún taráttu yó asé, oul fatari buzó óiye. Háile, háiye de háleke kura ussú di, hoóde bere zuit no. Baáre zodi dhail di háile birani di háiye fán moza. Yá yó héndila ari. Taráttu yó kiccú manúic héndila asé. Iínor suwala sali gorédde. Dec báñgi zargói, tuáñra ki buzíyoré, hé dase, dec ekkán Siriya boni zargói, koum mori zargói, tuáñra ki buzíyoré, NUG government baindó de, héndila fusár gorédde asé. Ítara ki hoór, hoóde Siriyar mazé decóitta bekkún ekkatta no. Decóitta bekkún ekkatta no, ek side no. Ek side óito hoóde etodine Siriya sorkar lami zagói hoitto. Decóitta bekkún ek side no. Toi añárar decót mazé, Bormar mazé zedún Borma koum asé, ín bekkún ek side. Bekkún eddikka. Ek torfa direct. Militerire fosón no goré de hé torfa. Kanun, militerir kanunoré fosón no goré de, militerir fosón goré, ítarar kanunoré fosón no goré de hé torfa direct. Hétolla bóliyoré añára NUG government bañdíyoré tarálloi mukabela gorí meng hoidé. Tarálloi mukabela goríbar honó suroto hál óibo fán laganné, koumte beggín ítara mari félaibo. Koumte beggín mari félaibo. Maredde íba matá sai maredde, ekkuare no base fán. Tension no fán. Duk no fais hospitalor mazé. Toi iín hotá taráttu yó fusár goróinna ókkol asé. Hítararé uitará juab der. Mogor NUG government bañdíbolla Ruáingaye kucíc goijjíl de asé. Ruáinga amor no fade, support no fade. Kucíc goijjíl. Bout goijjíl. Endila eggúa government bañdíyoré Arkanor mazé añára gín, añárar hókumot añára buli hoiyóre siramikka ekkán héngorí solibólla bout kucíc goijjíl de asé. Agor agor thaimot yá yó no fade. Toi cis híba uitaráre diyé mottor ítarattú hazot góli giyói. Tarár hazot góille de mogor añárálla góille de. Ítarar fóti añára yó, añára mori toriyóre eddúror mazé foóñijji gái, tará hoddúrot zaiyóre foóñse goi de yían Allah behétore zane. Kiyá? Ehón NLD edde fulic, military dunúa fóñti táa foribó en hoiyé. Malaysiaye sual goijjé de, Malaysiar sorkare sual goijjé de yían óilde, hóde, nengeri damakol dóijjot din edi bela, public dóijjot din edi bela, manúic maijjot din ar no maris. Ar ASEAN loi taalukat asé de ze manúic ókkol asé, tui loiyóre, ASEAN loiyóre, Borma loiyóre taalukat asé de asé. Híinoré góilto de éçe. ASEANor reporter asé, ASEANor decóitta ókkol lor de asé, acá zaba goittó de héçe bútore. Ítara gólok souk. Malaysiar sual. Toi hítara ekkán cis tutule lame keén hoódde yían ki de, hóde añára manúic mare ódde, dóre ódde, hían hódor baáre giyói añára tutule ín kobul gorí no fari, tui bot, bot ahalaki goró ódde óile. Híanor fóti Singapur aiyé duní zonottú táa foribó en hoiyé de yá. Aiyédde barodde Brunainot zaibogói ugotha. Tóile yíanor fóti duní decót táa foribó en hoódde. Duní koum táa foribó. Military yó decótti zaigói no faribó. Alok no óibo. NLD mani decóitta ókkol decótti zaigói no faribó. Dunúa zodi táa foredde óile ki óit fare? Hál asé kiccú, ho bosóre hál óibo? Ho bosóre hál óibo de yían honó hísab udda nái. Curuwat, curuwat aijjó, bosór ibá zargói de, curuwat umma bosór zaibói de. Marat edde morat mazé. Héçe kiccú manúic tará roi zaibogói, ar kiccú manúic decótti zai zagói foribó aksar issá. Iín kiyólla goilló, yián báfile, ettór harbar ibá kiyólla ógel goi, decóittaye no buzé, iín mogor. Borma koum ziín uoror lebelor manúic asé, iín bekkúne buijjé cis ibáre. Decóittaye no buzé, decóitta hodún ke platu ókkol. Hozon asé decóitta buddíman? Hozon asé? Iín sirif buzí faijjé dé uor level ziín Bormá koum asé, híine buzí faijjé dé. Lamar levelor ziín asé, híine no buzé. Te hétalla zibá uggúa niki ICC, ICJ, ICJ mazé sámme ar 2 mac asé. Korib der mac anik asé bálla. Tóile ar ki ICJ ttu ekkán ami cá goríbou dé cis híanor mazé ki óit fare? Hé, híanot mazé zaa no fore fán. Híanot mazé edde asé, zaileyó no zaileyó de tará gín tará order dibou, honó ekkán na ekkán. Híanot mazé kucíc ówa no fore fán, gura dec báñgi diyé de. Dec báñgi dile militarir átot zodi táke de óile, 10, 20, 50 bosór baade fítinó manúic aiyóre koum zomi faribóu. Lekin pablik nuksan óile óibo de, Bormá koumor átottú hókumot no zaibóu. Decóitta nuksan óile óibo de, eçe decóitta hoódde 17, decór 17, decótti 17 dóilla manúic Rengunot zaiyóre dol óiye. Rengun nanor mazé iín Mendele edde Rengunot ódde eri, Naypyidaw, Mendele, Rengun yián tó hokkán cóorot ódde eri, Thaingor mazé. Ar bad baki gín ódde honó gonat udda nai, eggúa rasta foijjonto no de, dóile gonat ki táibo, ekkán iskul no de, bizinis goittó no de. Iskul no de, bizinis goittó no de, rasta no de, maincóre, procáconor, fulicor áta doncá baiyé de, fottí cóorot mazé. Fottí ekkán cóorot mazé decóittar áta, fulicor áta doncá baiyé de. Toi tuli tuli beggín ikká loi giyói de ítara. Te en hoilé híin bana ódde hoçé hokkán cóorot, Rengun cóorot, Mendele cóorot, yián tó hokkán cóorot mazé harbar iín ódde. Te manúic iín zaile zaibói dire óde, Bormá koum hówa zar yián saá foredde. Hítara akser issá Bormá koum buli, Bormá koum banai félaiye beggúnore. Mogore Mog hotá hoitó no der. Céngore Céng hotá hoitó no der. Oinno koumore oinno hotá hoitó no der. Toi bekkúne Bormá hotá hoó. Elaka mozinde cókol ói zagói. Toi bekkúne Bormá hotá hoilé Bormá héçe táigiyói, tijari, duplicate, duplicate ziín asé, double cat ziín asé, híin neeliyóre ikká ikká zagói foredde. Kiyá Bormá aijjó bicí hom. Bormá koum, Bormár bútore aijjó bicí hom. Bormá hotá hoiya neille de, Bormá foidaic no neile ítarattú giya asé. Taráttu goinna asé, Bormá koum hozon asé de yián. Hétolla hítararé neilto no de, tarár átot hókumot táibolla buliyóre, uinore dóri, inore duñrai, héngoriyóre de asé, taráre hókumot raikké de tarár átor mazé. Te hé hísabor uore híin gura levelor ziín manúic asé, iíno hoi no fare. New generation uçédde hítaró hoi no fare. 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 Lekin fare de hían dhoóñr gíne ekin no goré, gura gíne hoi fare, dhoóñr gíne ekin no goré. Ezzone hoi fare, ar zone ekin no goré. Héen goitté goitté aijja eén sórkar ókkol uddá netot aigí. Ruáingar dol óigiyoi. Ruáingar buddí hoçé netot. WhatsAppot. Age WeChatot accíl, WhatsAppot. Ruáingar buddí. Iyáiyo endilla. Bekkí hoçé aigiyoi? Netot. Ettót sórkar ókkol uddá netot aigí. Hoi, baki dua goijjó, incáallah. Allaye toufik douk. Añárar dua Allar mazé kobul goríbo, foriyar dece aró nizor decót talac goró. Jazakallah khair, ze bái ende like goijjó, share goijjó, onoráre, incáallah, ar uggúa thaim loiyóre aile fottí zonor lis, fottí zonor, hone ki eggúa comment goré, share goré, Allaye zodi toufik dile tuli diyum. Honó uggúa báiye zodi sual goittó saá de óile doroza kúla asé. Cúrutti, iín cúkkurbare. Cúkkurbare, cúkkurbare. Incáallah. Cúrutti ze tin sair zone sual goríbo, híinor sual luwa zaibo. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.